Hoa here mā, nō nā poro e hā o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa topa faʻahou ā te inaʻi i Mahaʻena i teie poʻipoʻi nei, e maha ʻutuāfare nō Hitiaʻa o terā tei pārava i te ʻūpeʻa nō te haru i teie iʻa tei pāpati i niʻa i te one, e piri te ʻahuru ʻāfata fāriʻi tei matara mai te tahora nō ʻAnapu, tā tātou ia e hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. ʻUa pāhono te rima o te mau rima tauturu i te piʻiraʻa a te ʻoire nō Paea nō te ʻohiraʻa i te mau pehu e nō te tāmā i te mau aroā, mai Papehu e mōtī atu ai i Maraʻa, e 855 kiro pehu tei faʻaitohia mai i teie mahana. I teie atoʻa pō hōʻē ʻōroʻa ʻoitumene tei faʻanahohia i te tāʻatiraʻa SOS Suicide i te fare ʻoire nō Pīraʻe, te fā te ārairaʻa i te ʻōnohi, ʻo Tauhiti Tauniua Musan tō mātou tei tonohia atu. E mai te 14 e tae atu i te 20 nō tetepa, e tupu te tere faʻaʻati ia Tahiti nā niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi, nō te 29raʻa o te taime, hau i te 50 rahiraʻa māʻona e tiaʻihia ra ananahi i Hitiaʻa, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou ia Teva Bernardino, peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, e piti ʻāvaʻe i teie nei, te inaʻa tei hōroʻahia i te hiti purōmu, te rahiraʻa nō te pae hitiʻa o te rā, te taepūraʻahia mai, i teie poʻipoʻi hora 6, ʻua tāpapa te feiā tāiʻa i te tahora nō ʻAnapu e vai ra i Mahaʻena, ʻua pārava i tā rātou ʻūpeʻa te mau inaʻa tei pāpati i raro i te one, e tau inaʻa tei roaʻa mai, ʻua fārereihia atu teie nau taʻata tautai e Tauhiti Tauniua Musan. Tē paepae haere mai mātou i tātahi, tē tiʻa manuhia ra e tāpeʻo hitiʻa paʻi, e tāpeʻo i ʻō Artima. Ei, e manu, e inaʻa paʻi ia, e mea, e te manu, te inaʻa atoʻa hoʻi ia. E i te hora 6 i te poʻipoʻi te inaʻa i te heʻeraʻa mai i roto i te tahora nō te vai faʻaara, e inaʻa ʻāpī maitaʻi. Topa anaʻe te ua e haere mai te pape, te hia te mātou i te inaʻa ʻāpī, e haere mai hoʻi ʻōna atu i te tahora, nō te mea ʻua tae atu te pape toʻetoʻe i tai. I teie mahana rahi te mau ʻutuāfare e tāora nei i te ʻūpeʻa nō te tautai haʻavitiviti te inaʻa. Mā te haʻapaʻo te faʻatureraʻa, e tāora hōʻē ʻūpeʻa 30 mētera i te roa, e 3 mētera i te hohonu, e ʻia tuʻuhia te ʻūpeʻa i te vāhi faʻataʻahia te tāoraraʻa i roto i te tahora. Tautira te mataʻeinaʻa i faʻaturehia. Ti mea pūai miti mea haʻapaʻari te, mea sira mea mania, mea mania mea haʻapaʻari, ʻūpeʻa ʻoe, te tata te, ti inaʻa pāpati te ara, te champion. Ara, maraʻa nei le inaʻa, la, profiter ʻo pē. I teie mahana māʻa nei, e maha ʻutuāfare tei tāora tā rātou ʻūpeʻa i roto ia ʻAnapu, ʻauhune te inaʻa piti ʻāvaʻe teie nei, ʻia ʻaere noa teie iʻa, ʻaita atu e poroʻi, ʻia faʻaturahia tōna puʻe taufaʻa ʻāpīraʻa. ʻIa tau anaʻe te inaʻa ʻāpī te mahana ananahi, ananahi atu, ʻia paʻi, te ʻahu tāora faʻaau te inaʻa e rere, paʻi ānei e haere atu i tāora pape, nō te hoa matahiti i mua. 10 e fāriʻi inaʻa tei hoʻohia i te mau ʻona i teie poʻipoʻi nei i Tauatini Farāni, e toru ʻāuʻa inaʻa, hōʻē ia pūʻohu, ʻia ʻauhune, rahi atu ā te inaʻa i roto i te pūʻohu, ʻaita te moni e taui, i Moʻorea, i Raromataʻi te inaʻa nō Tahiti, e hoʻo atoʻahia ai. Terā, ʻia topa atu i roto i te fare o Māmā, e patapata iho ā te maire. E mai Mahaʻena e haere roa tātou i Paea, inaha nō te pitiraʻa o te matahiti, ʻua rave te ʻoire i tāna ʻohiraʻa pehu, e rave rahi mau tino tei tere i roto i te mau aroā, 92 rahiraʻa o rātou tei ʻohi i te pehu, te mau mōhina ʻurina, te mau mōhina punu, e te vai atu ra, tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Thomas Chabrol tei hōroʻa i tōna rima, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan. I roto i te ʻāfaʻa mai te peu ʻua mā te mau ʻāuafare i te hiti purōmu, ʻua ʻōtaʻa noa te mau hāʻiriʻiri faʻaruʻehia e te taʻata. E nā te tamariʻi i arataʻihia e tō rātou rautī aroā i tāmā. Là, la plupart qui sont venus, c'est que des enfants qui sont... Te rahiraʻa, tei roto i te tamahou, vetahi tei te tuarua, mea au hoʻi te faʻanahoraʻa, tē haʻapiʻihia ra rātou ʻeiaha e haʻaviʻiviʻi i te nātura. I te tahi aʻe ra pae, mea ʻino nō te mea te taʻata nāna terā pehu, ʻaita ʻōna i haʻapiʻihia ra. Les personnes qui ont jeté leur pehu partout. I teie tuhaʻa, e maha taʻata ʻāpī tē tauturu nei iā Mamie Propre nō te tāmā i tōna aroā. ʻĀreʻa i te tahua, vāhi ʻārearearaʻa nā te taʻata i te mau pō hopeʻa hepetoma atoʻa, ʻaita ʻo Haunui, 16 noa matahiti, i huna i tōna māʻoʻo i mua i te tūʻinoraʻa o te nātura. Juste ce petit sentiment de tristesse, hein. Mea hepohepo roa, ʻa mai te peu paʻi i ʻō nei i roto i te ʻāfaʻa terā e te hōhoʻa, rahi te pehu, hōʻē atoʻa ia faʻanahoraʻa i roto i te miti, ʻaore rā mea ʻino roa atu paha ia. Ben, dans la mer, c'est peut-être la même chose, ou même pire, hein. Et la mairie nous a mis, ʻUa tuʻu mai te ʻoire i te mau fāriʻi pehu e ʻaita te taʻata e roaʻa i te tuʻu i tāna pehu i roto i te mau fāriʻi e aha ia e huru. Dans le bac. Nā te tahi mau vāhi mea tātā ʻia vaiiho i te tamariʻi ʻia ʻohi i te mau pehu. ʻA ʻua haʻati teie mau pereoʻo mataʻeinaʻa pē, ʻa ʻē noa atu te mau pehu ʻurina. Rahi te mau ʻāfata putu uira i te mau ʻāuri, tāpiri noa atu i te tahi mau nohoraʻa. E i te pae miti te tahua Laguès i roto i te one, te mau pehu i te tāninaraʻahia. ʻAita atu rāveʻa tā te ʻoire nā roto i te faʻanahoraʻa Paea Tōʻu ʻOire mā, tāmau te parau, nō te pāruru, te nātura, i roto i te mau aroa. E mai Paea e tere roa tātou i te ʻoire nō Teva i Uta, i teie hepetoma nei ʻua fānaʻo te hōʻē taureʻa tamaroa matapō i te hōʻē mātini roro uira, mātini teie nō te tautururaʻa iāna i roto i tāna haʻapiʻiraʻa, i te pae ānei o te pāpaʻiraʻa i te taiʻoraʻa, faʻanahoraʻa teie tei ravehia e te tāʻatiraʻa a te mau metua nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, Tinomana Ebe Vaira i Mataiea, i rotopū ia rātou tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Davidson Bennett. Tei roto ʻo Sun i te piha piti i te tuarua nō Tuianu Le Gaec i Papara. ʻA mai te ʻiritiraʻa haʻapiʻiraʻa ʻua fānaʻo ʻoia i te tahi mau uiraʻa nō te faʻaʻohipahia i tāna tau haʻapiʻiraʻa. Teie hoʻi rā taoʻa, rāveʻa nā te mau matapō i te taiʻo e te pāpaʻi i te mau ʻohipa atoʻa nā roto i te rāveʻa roro uira, te plage braille. Haʻamaitaʻi ʻoia i tōna oraraʻa piahi. Rāveʻa pāpū teie nō te tītau tāʻu parau tuʻi i te bac e nō te faʻaʻohipa atoʻa i te natirara. Nā te tāʻatiraʻa metua APE nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Tinomana Ebe nō Mataiea i haʻa mai nei, e nō te ʻimiraʻa ia i te tahi tāpura faufaʻa, nō te hoʻoraʻa mai ai te tahi mau mātini roro uira, e te mātini pāpaʻi e taiʻo braille, ʻua turu atoʻa mai rā te tāʻatiraʻa Lions Club, te tōmite heiva tūʻaro nō Pātitifā Tahiti 2027, e vetahi mau taʻata tei hōroʻa atoʻa ia te tahi tino moni. Te reira e mātini teie mahana, riro rā e haʻapiʻiraʻa iāna, nō maha-maitaʻi nō tāna haereraʻa haʻapiʻiraʻa. Teie mātini tā tāua i te reira e mōrū nei, nō te riro rā iāna, nō te maitaʻi tāna haereraʻa haʻapiʻiraʻa. Tē tītau nei ʻo Sun Raihere i tāna parau tuʻi i te bac, e pēneiaʻe, haere roa ia i te haʻapiʻiraʻa teitei i te ara. E mai Teva i Uta e faʻanuʻu mai tātou i Punaʻauia nō teie fārereiraʻa. Niuhia i niʻa i te tūʻaro māʻohi tei tupu i teie poʻipoʻi nei, i te tuhaʻa nō Vairaʻi, e faʻanahoraʻa taʻa ʻē nā te mau tamariʻi nō nā aroa navaʻi ʻore e ono nō Faʻaʻā, e toru pehe tei faʻataʻahia e te tāʻatiraʻa Marutahanui, turuhia e te aupopo Taʻaretu, te pehe i niʻa i te tumu parau o te mataʻi, te oraraʻa i tahito ra i te mau tūʻaro māʻohi, e mau tamariʻi mai te 8 e tae atu i te 15 o te matahiti, te fā te faʻahoʻiraʻa i teie mau tamariʻi i roto i te mau haʻuti tumu nō te fenua nei mā te haʻapae i te faʻaʻohiparaʻa o te roro uira, hōʻē fārereiraʻa tei manuia maitaʻi. E taui roa tā tātou tumu parau, inaha tau matahiti i teie nei, e tē ʻitehia ra te hōʻē maraʻaraʻa o te mau taʻata e haere fārerei i te hōʻē taote nō te hiʻopoʻaraʻa i te feruriraʻa e te roro, nā te parau e arataʻi i teie rapaʻauraʻa maoti i te hōʻē tahuʻa faʻataʻoto, hōʻē teie o te mau rāveʻa nō te ārai i te mau tino e ʻōpua e ʻōnohi ia rātou, teie mai te mau tātararaʻa a Sam Teinaʻore. Si je vois aussi autour de moi que tout le monde va bien, c'est que, ok, il y a que moi qui stresse, ça doit pas être quelque chose de naturel et Mai tōna neʻineʻiraʻa, ʻaita ʻo Pauline e tiʻa e rave i te manureva, ʻua riʻariʻa roa ʻōna. E ʻa piti taime teie nei ʻōna fārerei ia Yoann, tē haʻamata nei tōna riʻariʻa i te ʻore roa. À quel moment, là, dans l'avion, t'as pu te sentir des fois un peu plus stressé ou angoissé ? I te reo o Yoann, tītauhia piti ʻaore rā maha taime fārereiraʻa nō te faʻaʻore roa i te tahi mau fifi maitaʻi i te huru. Tei te huru atoʻa o te taʻata e fāriʻi nei i teie huru rapaʻauraʻa, ʻaore rā, tē vai noa te tahi mau manaʻonaʻoraʻa, tītauhia e parauparau maitaʻi. Grâce à cela, les filtres diminuent, ce qui est totalement humain d'avoir des filtres. E tiʻa e haʻamatara i te parau, e ʻore iho ā te manaʻonaʻoraʻa, te maraʻa marū noa tōna parau i te fenua nei, mai te tau ʻāuiui te faʻaʻohiparaʻa i teie rāveʻa nō te rapaʻauraʻa. E ʻua fāriʻi teie tau e te mau ʻaivānaʻa i teie rāveʻa nō te rapaʻauraʻa. Il y a une cellule spéciale au Taaone. Tau ʻāvaʻe teie nei tō Ioane rohiraʻa i pīhaʻi iho i te faʻatereraʻa nō te ea, tae noa atu i te fare maʻi nō Taʻaone, e tītau pinepine atoʻa te tāʻatiraʻa e ʻaro nei te ʻōnohi iāna. Où j'ai dû partir en urgence. Te tahi mau taime, e tītau ruhia vau e horo nō te tauturu i te hōʻē taʻata e ʻōpua nei e haʻapohe iāna. E paraparau vau iāna nō te tāmarūraʻa iāna, ʻia fāriʻi atoʻa ʻōna e tiʻaturi iāʻu. ʻIa roaʻa anaʻe i te tāmarūraʻa iāna, e piʻi ïa vau i te mau faʻehau tūpohe auahi, ʻaore rā te pū rapaʻauraʻa rū nō te fare maʻi, nō te rave iāna. E paraparau rātou i te ʻutuāfare, ʻaore rā e piʻi rātou i te tāʻatiraʻa SOS Suicide. E ʻāpeʻe vau ia rātou, terā rā, tē vai nei te tahi mau taime, te mau taʻata i haʻapohe ia rātou, e haere mai au nō te tauturu i te ʻutuāfare ʻati. Fin à leur vie et on suit la famille également. E nō te mea tē faʻahiti ra tātou i te parau nō te ārairaʻa i te ʻōnohi, i teie pō ʻua faʻanaho te tāʻatiraʻa SOS Suicide i te hōʻē ʻōroʻa ʻoitumene i te fare ʻoire nō Pīraʻe, ʻua tae mai te mau faʻaroʻo nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo turu nō te ārai i teie fifi. Nō reira, ʻaita atoʻa e haʻamarirau, e haere roa tātou e fārerei i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Tauhiti Tauniua Musan. Tauhiti, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa, e rave rahi anaʻe taʻata tei tāpapa mai i teie pureraʻa? ʻIa ora na Hemanu, ʻia ora na atoʻa te feiā e mātaʻitaʻi mai ra, ʻoia mau, ʻua tae mai te taʻata i te hora 6 tiʻaraʻa hoʻi te pureraʻa i te haʻamataraʻa, ʻua tae atoʻa mai te mau manumanu, mai tā ʻoutou i ʻite mai ra i te mau hōhoʻa e tāvarihia e Thomas Chabrol, i roto i teie pureraʻa ʻoitumene, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, pureraʻa ʻoitumene teie, e pae faʻaroʻo tei tāʻamu mai ia rātou i roto i teie pureraʻa, ʻua tāʻamu atoʻa mai te mau piahi nō te, e pūhapa nei i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Te Tara nō Maiʻao. ʻAita atu e poroʻiraʻa i roto i teie pureraʻa ʻoitumene, ʻia iho ā te mahana rahi o te aro, nō te mahana rahi nō te aro i te parau nō te ʻōnohi tāpurahia nō te 10 nō tetepa, maoti rā, ʻia faʻaroʻohia, ʻaore rā, ʻia ʻitehia te parau o teie mau ʻutuāfare i topa i roto i te ʻati. Mai tāʻu i faʻahiti iho nei, ʻua haʻamata teie pureraʻa i te hora 6 tiʻa. E haere roa pēneiaʻe teie pureraʻa i te hora 7, i te hora 8. I roto i teie pureraʻa, e haere mai te reira faʻaroʻo nō te rave i tāna pureraʻa, tō te Porotetani, te Tatorita, te Momoni, te Mahana Hitu. I teie pō atoʻa, e tūʻamahia e toru mōrī hinu. Mau mōrī hinu nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa te parau nō teie mau ʻutuāfare i topa i roto i te ʻati, te parau atoʻa rā o teie mau tino, ʻia ʻore tō rātou parau, ʻaore rā, ʻia ʻore te parau nō te ʻōnohi ʻia ʻaramoinahia e tātou i te nūnaʻa māʻohi. I teie pō, ʻaita atu e poroʻiraʻa nō roto mai i teie ʻāmuitahiraʻa, teie tāʻatiraʻa nō te ʻōnohi, maoti rā, te parau nō te haʻapūairaʻa, te parau nō te ārairaʻa i te ʻōnohi i ō tātou nei, tē tūʻoro atoʻa nei te tāʻatiraʻa i te mau tiʻamana atoʻa, ʻia tūʻatihia te nūmera matie a te tāʻatiraʻa i teie pū ʻāpī e rapaʻauhia i reira, e rapaʻauhia te maʻi roro, e hau roa atu te piʻi nei te tāʻatiraʻa ia tātou pauroa, ʻia turu i te mea, tē ʻimi ra rātou i te tahi mau rima turu nō te haere mai e faʻaroʻo, nō te haere mai e arataʻi, nō te haere mai e tauturu i teie mau tino e ʻōpua nei, e ʻōnohi. Terā ia, Heimanu, te mea e nehenehe e parau atu mai ʻō nei atu i te ʻāua nō te fare ʻoire nō Pīraʻe, i teie taime, ʻua hau i te 200 taʻata tei tae mai i roto i te pureraʻa ʻeutumene, tā te taʻata e nehenehe e faʻahou e tāpapa mai, nō te haere mai e pārahi i roto i teie pureraʻa. Māuruuru maitaʻi e Tauhiti Tauniua Musan nō teie mau haʻapāpūraʻa, e tae noa atu ia Thomas Chabrol i muri mai i te mātini tāviriraʻa hōhoʻa. E hau tātou ʻua fāriʻi mai ai tā tātou nei manihini, ananahi tāpati 14 nō tetepa, e tae atu i te mahana māʻa 20 nō tetepa, e tupu te tere faʻaʻati ia Tahiti nā niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi, e nō te 29raʻa o te matahiti, hau i te 50 rahiraʻa māʻona o te faʻaʻati ia Tahiti ananahi, e hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te tuhaʻa ʻoire nō Hitiʻa o te rā. E nō te faʻananea atu ai teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou ia Teva Bernardino, te peretiteni nō teie ʻāmuitahiraʻa. Teva, ʻia ora na. ʻIa ora na, Manutahi. Tāʻu uiraʻa mātāmua, e hia rahiraʻa pupu o tā ʻoutou i faʻanaho mai nō ananahi? Nā mua roa, tē vai ra e 55 māʻona e tāhei ananahi, E tei roto te mau fenua nō Taratoni tei haere mai, haere mai te fenua nō Pari mai, e tae noa atu nō fenua nō Marite. Tōna auraʻa e tae atoʻa mai ia tō te ara teva, e faʻaʻiteraʻa teie ʻua ʻite tāua, ʻua ineine ānei ʻoutou i te pae nō te ārairaʻa, nō te pārururaʻa i teie rahiraʻa māʻohi? E, ʻua ineine mātou, tā mātou ʻāmui i teie rā. E, ʻaita e fifi nei te reira pae ʻau, nehenehe e taiʻo ia te mūtoʻi farāni, nā rātou e ʻāpeʻe ia mātou, e tē vai ra atoʻa tā mātou pupu T-Max atoʻa e faʻanaho mai tā mātou, nō te pae ʻau ārai. E tē nehenehe mātou te faito 40, nō te pae ʻau ārai ra. Peretiteni, e riro teie faʻanahoraʻa i te faʻataupupū i te tereraʻa o te mau pereʻoʻo, ʻua hiʻo ānei ʻoutou i te reira pae, ʻaore rā, ʻua noho? ʻUa hiʻo mātou i terā mau fifi tā tātou e ʻite nei, nehenehe tā tātou mau purōmu. E, nā nehenehe ʻo faʻatupu mātou i roto te faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa, e taupupū te... Tōna auraʻa e iti mai ia te tereraʻa o te mau pereʻoʻo. E iti atoʻa mai ia te tereraʻa o te mau pereʻoʻo. Taʻa noa atu paʻi teie faʻanahoraʻa, e aha te vāhi e taui, ʻaore rā, te vāhi ʻāpī, nō te mea teie te 29raʻa o te matahiti ʻoutou ʻa faʻatupu ai teie faʻanahoraʻa? Te reira, tā mātou e, ʻaita i nuʻu atu mua, faʻaiti mai mātou te mau parauhia étape, mea nehenehe noa rā tā mātou e nehenehe parau, e pūai atu te uāti tahi. E terā atoʻa tā mātou e feruri ra e rohi paʻi e 60 kilometera. Tē faʻahaʻapoto mai na ʻoe nō te mea e piti vahine nō teie matahiti, ʻua nā ʻō mai nei e ʻua topa te faito i raro, e aha te tumu tā ʻoe hiʻoraʻa? Manaʻo tē vai ra atoʻa paʻi tā rātou te mau faʻaineineraʻa, XT ra, e reva tā mātou hōʻē vahine tūʻaro atu i rāpae. Nō reira atoʻa e fifi atoʻa mai ra terā paʻi vahine nō te tāpapa o tō rātou iʻoa, e nō tāpapa mai te tūʻaro nō te hororaʻa vahine. Tāʻu uiraʻa hopeʻa, e aha te poroʻi i teie mau māʻona nō ananahi? Te poroʻi, tāʻu poroʻi, ʻa turu mai te mau ʻāmuitahiraʻa tā mātou feiā tahi, nō te ʻohipa nō tūʻaro, e topa mai tā tātou parau, te ʻēʻa, te haʻamāuʻa ra i te ʻēʻa. Ture tā tātou parau uʻi ʻāpī i roto te ʻohipa tahi, te reira atoʻa te poroʻi nō ananahi, tā mātou e poroʻi nā tā mau feiā māʻona, faito atu ananahi. Te vā, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, māuruuru atoʻa ra iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai tā tātou e faʻaitoito ā i roto i teie tāpura ʻohipa. Māuruuru, māuruuru te fāriʻiraʻa. Maitaʻi. Tē piri nei tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa, e tāpeʻa mai tātou i te parau nō teie tūʻaro tapu tō MMA, ʻua reva atu tō tātou ʻaito Julian Schluch i te fenua Farāni, i te ʻoire nō Toulouse, e faʻaau atu ʻoia nō te paeraʻa o te taime i te hōʻē ʻaito nō Farāni tārenahia i te 26 nō tetepa, ʻua fārereihia atu ʻoia i te taime faʻaineineraʻa e Hoanui Atuahiva, tumu parau rā teie faʻaineinehia mai e Juliano Tautu. I roto i te ʻāuʻa nō Zénith teie ʻaroraʻa i tupu ai, e faʻaau atu ʻoia i te hōʻē ʻaito nō Toulouse, ʻaito tei ʻore ai pau i roto i tāna mau tataʻuraʻa. Mon adversaire, il est invaincu aussi, il est 4-0. Hōʻē ā tō māua faito, ʻaita ʻōna i pau, ʻo vau atoʻa, e ʻaito pāutuutu mau teie, ʻaita i tahua atu ra, mea pūai tōna feruriraʻa, e paʻari atoʻa, eʻita ʻōna i faʻaruʻe hānoa atu, e tei roto ʻoia i te fifi e ʻaro iho ā ʻōna tae atu i te hopeʻa, nō reira e mea faufaʻa roa teie ʻaroraʻa nā māua. Ces combats, du coup, c'est sûr, le fight, il sera super excitant et Te tumu ïa o Julian i haʻapūai ai i tāna mau faʻaineineraʻa, haʻapaʻo maitaʻi atoʻa ʻoia i te pae nō te māʻa, tītauhia e haʻapae atoʻa i te tahi mau tuhaʻa ʻohipa. C'est quelqu'un qui a la discipline et c'est la qualité number one, je dirais, dans le fight, hein. ʻAta teie e mea haʻapaʻo i te mau faʻaheporaʻa, e terā tōna pūai i te mau mahana atoʻa, e tāpapa mai hoʻi ʻōna i tāna faʻaineineraʻa, nōʻu ʻōna tāʻu numera hōʻē. Ce qu'il fait aujourd'hui, c'est que c'est le number one pour moi, hein. Te ʻāvae, te rima, i niʻa i te tahua, mea pāutuutu te mau faʻaineineraʻa a Juliane i roto i nā iva hepetoma i haerehia mai. Mea arataʻi maitaʻi atoʻahia ʻoia nō tāna faʻaineineraʻa. Ouais, tout s'est bien passé, pas de pépins. ʻUa tupu maitaʻi te mau faʻaineineraʻa, ʻaita vau i fārerei i te fifi, ʻua hiʻo maitaʻihia te mau faʻanahoraʻa, mai te moto, te tapito, te Muay Thai, nehenehe e parau ʻua ineine maitaʻi tōʻu tino. Tāʻu fā ʻia puta teie ʻaroraʻa i roto i te feruriraʻa o te mau taʻata nō ʻEuropa, ʻia ʻitehia vau i ʻō, hinaʻaro vau hōʻē ʻaroraʻa pāpū. Moi, je veux un beau finish. ʻAita atu e ʻōpuaraʻa tā Juliane, ʻoia hoʻi, e amo i te roʻo Pōrīnetia, e ʻia puta atoʻa tōna iʻoa i roto ia ʻEuropa. Terā hoa here mā, hope roa teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delatre, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.